umugabo n'umugore badashize Imana imbere ngibi ya mbere mu buzima bwabo, urwo rugo ntirugenda neza. Umugabo atangura kunyegeza ubutunzi umugore nawe akanyegeza umugabo. Umwe aronse ifaranga ugasanga no kuryibana bashobora kuryimana, kuko Imana batayigize kangahe gahemwe ya mbere. Yesu adufashe cyane. Murakomeye muko nshishikara, nagomba nsabe wa wundi adufasha kwikorasi aza dufashe aturirimbira ikorasi ivuga ngo namugize uwa mbere. Namwe muvyaguruke, ndabasabe muvyaguruke ace adufasha. Namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Uwo mwami namugize, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Namugize uwa mbere, uwo mwami namugize uwa mbere, nukuri namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Ese we wamugize uwa mbere, jewe namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Namugize uwa mbere, sinamugize uwa nyuma, namugize uwa mbere, Yesu mu buzima bwanje. namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Uyu munsi umugira uwa mbere, oya ntumugira uwa nyuma, ntumugira uwa mbere, Yesu mu bibazo byawe. Namugize uwa mbere, uwo mwami namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, namugize uwa mbere, Yesu mu bugingo bwanje. Tugomba gusangira ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu tumugire uwa mbere mu buzima bwacu. Ngo Yesu tumugire iki gahemwe mu buzima bwacu, sibyo? None tumugire uwa kangahe gahemwe? Murakoze cyane. Nagomba dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 6, dusome ujya murongo wa 33. Havuga ngo ariko mubanze mwitwararike ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, niho byose muzobyongerwa. Ntimukiganyire ibyejo, kuko umunsi w'ejo uzoba wiganyira ibyawo, umunsi ukwiranye n'amagorwa yayo. Yesu adufashe cyane. N'aya majambo y'Imana numvise ko twosangira muri uyu mwanya, amajambo atubwira ko Yesu dukwiye kumugira uwa mbere. Iri jambo ry'Imana rimaze kutubwira kuko abantu muri iyi minsi barafise ibintu bitwararika. Harabitwararika amafaranga, ubutunzi bwabo akaba ari nibwo bitwararika. Harabitwararika ingo zabo, harabitwararika abana babo, harabitwararika
kumbura amashure yabo, hari abitwararika icubahiro cabo. Umuntu wese ari hano mu buzima arafise ibyo yitwararika, ariko kugira ngo tube hano ku isi birakenewe yuko umuntu agira ibyo yitwararika, ari akazi ka leta, ari urudandaza, ari ibyo akora, ari umurima ariko arakurikirana. Ni byiza ko umuntu agira ibyo yitwararika, ariko Bibiliya itubwiye ngo ariko muri byose mubanze mwitwararike ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, niho byose muzobyongerwa. Yesu adufashe cyane. Aha hejuru usomye ku murongo wa 24 havuga ngo ntimukiganyire. Aha baradondagura ingene inyoni ziba mu kirere, mugabo izo nyoni ntizirima, izo nyoni ntizidandaza, ariko ngo Imana iragira gutega yemwe, irazitunga. Aha baravuga ingene ibikoko ntibirima, ntibikora ibikorwa, ariko Imana iragira gute, irabigaburira. Aha baravuga n'amashugwe, barerekana ko amashugwe nayo nyene ntarima, nta bikorwa akora, mugabo ngo arashajije. Yesu adufashe cyane. None rero birashoboka twebwe twese ishengero turi hano, umuntu wese akaba afise ibyo ariko aritwararika, cyangwa ukaba waje hano ukaba umaze iyi minsi kuva ku munsi wa gatatu uriko uriyumvira ibyo wasize mu rugo rwawe, abana wasize, ibitungwa wasize, imirima wasize. Kanatsinda muri iki gihe ni igihe cyo gutangura kurima, murabona ko n'akavura kagira kagwe, umuntu umutima agacawushira ku murima canke ku kazi canke ku bitungwa byiwe canke ku rudandaza rwiwe. Bibiliya itubwiye ngo umuntu wese arondera ubwa mbere Imana Yesu amugira uwa mbere, ngo ariko mubanze mwitwararike ubwami bw'Imana no kugororoka, niho byose muzobyongerwa. Yesu adufashe cyane. Ni kuki dukwiye gusaba Imana ikaba iya mbere? Dusome Abikolosayi turabona igituma dukwiye gusaba Imana ikaba iya mbere mu bugingo bwacu. Turabe Kolosayi igice cya mbere, cete Paulo yandikiye Abikolosayi, turabe igituma Imana dukwiye kuyigira iya mbere mu buzima bwacu. Cete Paulo yandikiye Abikolosayi igice cya mbere, duhere ku rujya murongo wa 15. Tubona ngo uko Kristo ari we boni gikorwa ciwe, niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we ariho byose byaremewe, ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Uri intebe n'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha, byose byaremwe nawe, biremegwa mu kuba ibyiwe. We yabayeho byose bitarabaho, kandi muri we byose niho bifataniye. Niwe mutwe w'umubiri, niwe shengero, kandi niwe tanguriro, niwe mfura mu byagize gutera yemwe, niwe mfura mu kuva mu bapfuye, kugira ngo abe agaheta muri byose. Yesu adufashe cyane. Yesu tubona ngo niwe wa mbere, niwe mfura mu byabayeho, kandi mu byaremwe byose niwe mfura, niwe mutwe w'ishengero, niwe mutwe w'umubiri wacu. Muri biriho byose Yesu akwiye kuba uwa kangahe ga yemwe? Uwa mbere. Yesu adufashe cyane. Nagomba nakubwire mwene data uri hano, uyu Yesu turiko turavuga afise ikibanza kingana gute? Mbega afise ikibanza cya mbere, cyangwa afise icya kabiri, cyangwa afise icya gatatu? Kuko uyu Yesu hariho abantu bamufata minenegwe, ariko tubona Bibiliya itubwiye ngo niwe mfura mu bagize gute? Mu byaremwe byose, niwe shusho y'Imana itaboneka,
niwe mfura mu byagizene mu byaremwe, kuko muri we byose byaremwe, ibyo mu ijuru n'ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka. uri intebe n'icyubahiro, uri ububasha, uri ubukuru, byose byaremwe nawe, biremwa kuba ibyiwe. Yesu adufashe cyane. Murumva rero Yesu niwe wa mbere, kandi uyu Yesu akwiye kuba uwa mbere mu bugingo bwacu. Yesu adufashe cyane. Icitondegwa, mbega uyu Yesu afise ikibanza kingana gute mu bugingo bwawe? N'uwa mbere canke n'uw'icumi? Hariho ibindi mu mutima wawe bifise ikibanza ca mbere, ariko Yesu akabura ikibanza ahashobora kuba. Ariko uyu munsi Imana igomba ngo Yesu umugire uwa mbere. Imana idufashe cyane. Dusomye Itanguriro igice cya mbere ku murongo wa mbere, turabona ingene Bibiri tubwira, havuga ngo ubwa mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Ubwa mbere na mbere. Murumva yuko uyu Yesu n'Imana n'umwe, na muhemu yera n'umwe, ariko uyu Yesu tubona ngo ubwa mbere na mbere. Murumva ko Imana yamyeho. Rero nta bindi twogira ibya mbere mu buzima bwacu, ariko umuntu wese akwiye kurondera yuko Yesu aba uwa mbere mu buzima bwiwe. Yesu adufashe cyane. Tubona Yesu niwe rurema, cyangwa Imana niyo rurema, kandi Imana niyo itagomba ubuzima. Umuntu agomba ubuzima, Imana akwiye kwigirira kangahe ga yemwe? Iya mbere. Umuntu agomba amahoro, Imana akwiye kwigirira kangahe? Iya mbere. Kandi umuntu agomba no kuramba, akwiye kugira Imana iya mbere mu buzima bwiwe. Yesu adufashe cyane. Abantu muri iyi minsi barafise ibintu bagira ibya mbere. Hari abo usanga bagira ubutunzi bwabo akari bwo bashira imbere. Abandi ugasanga imiryango yabo niyo bashira imbere. Abandi ugasanga amashuri yabo niyo bashira imbere. Aho umuntu kuvyuka ngo asenge cyangwa afata umwanya ngo abe imbere y'Imana, ugasanga umwitwarariko by'ubuzima nibyo yashize imbere. Ari umunyeshure akabona yuko amashuri ari akwiye gushira imbere, canke ari umusore cyangwa umwigeme, umusore akabona ati umwigeme nkunze niwe akwiye kuba imbere kurusha Imana. Uwo musore agaca atagakiza, akaca aja mu by'isi, ugasanga ariko arakora ibyaha. N'abigeme nuko, ugasanga umusore niwe yashize imbere agakiza akagata. Kandi n'abakuze n'abagabo muri iyi minsi hari aho bibagora, ugasanga bataye Imana, kandi Imana ariyo bakwiye kugira iya mbere, cyangwa abakenyezi nuko. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Yesu tumugire uwa kangahe ga yemwe? Uwa mbere. Imana idufashe cyane. Turabona muri Bibiliya uyu Daniyeli yashize Imana imbere, arayubaha no mu gihugu kitari ikiwabo. Tubisoma muri Daniyeli 6. Turabona ingene naho yagiye arahura n'amageragezwa, Imana yagiye iramuzigama. Yesu adufashe cyane. Turabona muri Bibiliya Aburahamu, dusomye hajya mu gice cya 12, ntituza kuhasoma. Aburahamu yizeye Imana, imugira sekuruza w'abakigahemwe wabizera. Yesu adufashe cyane. Mbega aha turi kumwe, turi ngaha, murabona yuko twese dukomoka kuri indega yemwe, kuri Aburahamu, kuko yagize Imana ya kangahe ga yemwe? Ya mbere. Yesu adufashe cyane. Nagomba guhamagarire muntu w'Imana uri hano, nimba uri umudandaza, Imana uyigiriye akangahe? Ya mbere. Nimbe uri umurimyi, Imana uyigiriye akangahe? Ya mbere. Nimbe uri umworozi, Imana uyigiriye ya mbere. Ibyo ukora byose, uri umunyeshuri, nahagira umukozi wa leta, uri mu kazi, Imana uyigiriye akangahe? Ya mbere. Yesu adufashe cyane. Muri iyi minsi, muri igihe cya nyuma, Imana, ikibanza cy'Imana bariko baragitakaza.
kandi na Pawulo yarabivuze hajya mu cete ciwe ca kabiri, aravuga yuko mu gihe c'iherezo hazobaho ibihe bigoye. Mu bihe bigoye usanga Imana mu abantu batagikora neza, Imana barayihevye, Imana atari ya mbere. Umukozi wa leta Imana atari ya mbere muri we arashobora no kugigiturira. Mbega siko bimeze ga yemwe? Umurimyi Imana atari ya mbere arashobora kuja kurima agashingura karimbi. Uno munsi usanga abakristo imanza mu masentare aribo bariko baraburana, nuko Imana atakibanza ca mbere kiba kiri mu mitima yabo. Yesu adufashe cyane. Nagomba rero mwene data uri hano uyu munsi urabuti mbega jewe iyi Mana yanje, uyu Yesu turiko turavuga, uyu yatwitangiye kandi wiwe yaremye ijuru n'isi, mbega afise ikibanza ca kangahe mu bugingo bwanje? Yesu adufashe cyane. Iyo umuntu shize Imana imbere harimwo inyungu nyinshi. Umuntu iyo ashize Imana imbere agira umugisha. Turabona hariya muri Yosuwa rimwe ku murongo w'9. Iki gihe Yosuwa umusubirizi wa Mose yari umuntu yize, kandi yari umuntu wogira w'umusirikare wamengo nta bwoba yogira, ariko bamushikirije ko agiye kubandanya igikorwa atangura gutetemera, aragira ubwoba. Ariko hajya ku murongo w'9 hatubwira ngo ibiri muri iki gitabo uzokwame ubirimbura ku murango no mwijoro, niho ibyawe bizogira amahigwe, niho uzogira iki ga yemwe? Umugisha. Nagomba mvuge iyo umuntu agize Yesu wa mbere aragira umugisha mu byakora. Nimba ari umworozi Imana iramuhezagira, nimba ari umudandaza Imana iramuhezagira, ari umukozi wa leta Imana iramuhezagira. Nukuvuga Imana yiyemeza kuduha ibyo dukeneye byose mu gihe tuyigize iya mbere mu buzima bwacu. Imana idufashe cyane. Iyo Imana tuyigize iya mbere ituyobora neza, nukuvuga itujana mu nzira itunganye. Iyo umuntu yihanye, iyo umuntu yamenye Imana akaba ari ya mbere mu bugingo bwiwe, nukuvuga iyo Mana imurongora neza, iramuyobora neza, ikamubwira icyaha n'ikitari icyaha. Imana idufashe cyane. Kandi tubona iyo umuntu ashize Imana imbere ashobora kubana neza n'abantu kandi akabana neza n'Imana. Imana idufashe cyane. Uyu munsi igituma uno munsi usanga ingo nyinshi zisambuka, uno munsi ugasanga mu mareta ntibimeze neza, nuko abantu badashira Imana hehe ga yemwe imbere. Yesu adufashe cyane. Shengero ry'Imana, nagomba nakubwire mu byo uzokora byose, nahajya mu rugo rwawe birakeneye ko Imana ibi yakangahe ga yemwe? Iya mbere. Muri biriya bikorwa ukora birasabwa ngo Imana ibi yakangahe? Iya mbere. Mu byo uvuga Imana ikwiye kuba iya mbere, ikagufasha kugira ngo uvuge ibijanye n'ubugombe bwayo. Imana idufashe cyane. Turabona hariho ingaruka mbi ku bantu badashira Imana imbere. Turabona muri Bibiliya Adamu na Eva babayeho, bategerezwa kubana neza n'Imana. Imana ikaba iya mbere mu bugingo bwabo. Bategerezwa gukorana n'Imana kandi bagategerezwa kuyaga n'Imana. Imana ikabagira imigambi y'ibyo bakwiye gukora. Mugabo Adamu na Eva ntibumviye Imana, bashira ibyifuzo byabo imbere, bikwega icyaha. Imana idufashe cyane. Uku niko abakristo muri iyi minsi usanga batumvira Imana, ibyifuzo byabo akaba nibyo bashira imbere gusumbya Imana, bigaca bibakwegera ibyaha, abantu ugasanga baguye mu rudubi.
Yesu adufashe cyane. Ndagomba nakubwire mwene data, ntukoreshe ibyiyumviro byawe, uze usenge. Ugomba gukora umugambi uwo ari we wose, ubwira Imana ati Mana ndagomba ubu wa mbere muri uyu mugambi wanje, nimbe ngomba kurima, nimbe ndi umunyeshure, ndagomba ngo Imana ibi ya mbere no mu buzi bwa leta, ndagomba ko Imana ibi ya mbere mu mashuri, biragombwa ko Imana ibi ya mbere mu mareta, ibyo yasaba ngo Imana ibi ya mbere no mu mashenyi tusengamwo, hajya mu ikorare Imana ikwiye kuba iya mbere, no mu rusengero Imana ikwiye kuba iya mbere. Ukavuga uti Imana ubu wa mbere muri iyi korare yacu, muri uru rusengero rwacu, Imana ibi ya mbere. Yesu adufashe cyane, kuko tuzogira umugisha kandi uburongozi buzogenda neza, kandi abantu bose bazoca babana amahoro. Yesu adufashe cyane. Igituma usanga abantu mu burongozi bakunsi cyangwa ugasanga bariko barasunikana, nuko Imana ataba ari iya mbere. Usanga ibyifuzo by'umuntu ari byo ashira imbere, ibyifuzo byiwe umengo nibyo byokora, ubwenge bwiwe nibwo bwokora, Imana ikaba inyuma. Abantu bagaca batangura kurabana nabi cyangwa bagatangura kujyana. Yesu adufashe cyane. No mu ngo umugabo n'umugore badashize Imana imbere, ngibi ya mbere mu buzima bwabo, ubwo rugo ntirugenda neza. Umugabo atangura kunyegeza ubutunzi umugore, umugore nawe akanyegeza umugabo. Umwe aronse ifaranga ugasanga no kuryibana bashobora kuryimana, kuko Imana batayigize kangahe gahemwe ya mbere. Yesu adufashe cyane. Adamu na Eva rero ntibumviye Imana, bashira ibyifuzo byabo imbere, bikwega icaha. Niko n'abakristo muri iyi minsi usanga bashira ibyifuzo byabo imbere, hanyuma bigaca bibakwegera kugwa mu byaha. Imana idufashe cyane. Abisirayeli turabona mu rugendo rwabo, Abisirayeli turabona yuko bari barongowe n'Imana mu rugendo rwabo. Ku murango bari bafise ikibarongoye, bari barongowe na mpwemu w'Imana, kandi ico gihe Imana yari hafi yabo. Ariko Abisirayeli barareka Imana, bakurikira ibigirwamana, Imana irabareka, kuko Imana batayigize akangahe gahemwe, kuko Imana batayigize ya mbere. Nukuvuga haragera igihe Imana irabareka, irabaheba, kuko Imana batayigize akangahe ya mbere. Mukristo uri hano, ejo turashobora gusozera igikorane, ariko aho uzovira ngaha, mu byo uzokora byose, mu byo uzovuga byose, hajya mu rugo rwawe, mukajya akazi ka leta, muri ibi bikorwa by'Imana turiko turakora, turiko turasenga, turiko turaririmba, icyo ukora cyose Imana ibi akangahe gahemwe ya mbere. Yesu adufashe cyane. Abisirayeli barareka Imana, kandi Imana yari kumwe nabo, bari kumwe n'ubwiza bw'Imana. Ku murango Imana yari kumwe nabo, no mu ijoro Imana yari kumwe nabo. Haragera igihe bibazira ibigirwamana, baravuga bati ntidukeneye Imana kari turongora. Baca batangura kugenda izingu, Imana irabaheba, kuko bariko bagenda uko Imana itagomba. Yesu adufashe cyane. Shengero ry'Imana, umuntu wese arondere ko Imana ibi ya mbere mu buzima bwiwe. Imana idufashe cyane. Nagomba turabe mbega umuntu kugira ngo Imana ayishiri ya mbere mu buzima bwiwe yokora iki? Ubwa mbere nukwihana. Umuntu arihana akatura. Nagomba ndakubwire mwene data, we waje hano ibintu bize mu isi, ushobora kuba utarigera muri iri shengero, ariko nagomba ndakubwira ibyo urimwo. Nimba uri mu bigirwamana, nimba uri mu burozi, nimba uri mu busambanyi, warazimiye. Ikintu cya mbere nuko wemera ukizera ko Imana ari umuremyi wawe, kandi Imana ishoboye byose. Ukihana, ukatura, Imana ikakugirira imbabazi.
canke nawe uri mu ishengero birashoboka ukaba uri mu ishengero mugabo ibyo ukora byose ukabikorana ibyiyumviro byawe ubwenge burashobora kuguhenda kuko Yesu niwe tanguriro kandi uwo Yesu niwe herezo, niwe dukwiye kugira uwa mbere mu byo dukora byose. Yesu adufashe cyane. Iyo mu ishengero Imana batayigize iya mbere ibintu biraba nabi, abantu ntibumvikana, bariko barasenga ntibabyumvikanako, ariko iyo Imana bayigize iya mbere byose bigenda nk'uko Imana igomba. Yesu adufashe cyane. Rero umuntu arihana agahindukira, Imana ikamugirira neza. Ikindi, kugira ngo umuntu ashobore kugira Imana ya mbere mu buzima bwiwe akwiye gusoma ijambo ry'Imana. Muririmbyi yavuze ngo soma ijambo ry'Imana utahure ikigayemwe amabanga y'Imana. Birasabwa ngo umuntu afate umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Yesu adufashe cyane. Navuze ujya murongo wo mu Itanguriro 1 ku murongo w'9. Imana ibwira Yosuwa, iramubwira ati ibiri muri iki gitabo cyo muri Bibiliya uzokwame ubirimbura ku murango na ryari no mwijoro. Bakristo turakwiye gusoma ijambo ry'Imana, turakwiye kuronka umwanya wo kuvugana ijambo ry'Imana tugatahura amabanga y'ijuru. Iyo abakristo badasoma ijambo ry'Imana barashobora kuzimira. Imana idufashe cyane. Ikindi turabona kituma Imana tuyigira iya mbere, iyo umuntu asenga nukuvuga abantu benshi. Tubona Yesu mu byo yakora byose ahejeje ibikorwa, nimbe buca azokora ibindi yacarara ku musozi ariko arasenga. Bakristo nitutasenga tuzomera nk'ayandi mashengero. N'abakozi b'Imana nitutasenga birashoboka tukazomera nk'abandi bakozi byagiye bigora. Rero bakristo shengero ry'Imana, kugira ngo Imana ibe iya mbere mu bugingo bwacu, umuntu arakwiye ubwa mbere gusengera agatwe kiwe, kandi agasengera n'abakozi, agasengera n'ishengero, agasengera n'ibikorwa byiwe, agasengera n'urugo rwiwe, agasengera n'imigambi ariko arakora, kugira ngo muri iyo migambi Imana ibe iya mbere. Yesu adufashe cyane. Ikindi cya gatatu nukuvuga umuntu arayumvira kandi akemera ko Imana aba ariyo imurongora kandi ariyo imuyobora. Umuntu akemera kurongorwa n'ikigayemwe n'Imana. Hariho abantu bagomba kwirongora bakakorera ku byiyumviro byabo. Mwene data uri hano, niwe agomba kwirongora muri ubu bugingo bwo kuja mu ijuru. Ntusome ijambo ry'Imana, ntusenge, ntujane n'abakozi b'Imana, ngujane n'impanuro z'abakozi b'Imana, bizokugora usange wazimiye. Nico gituma umuntu akwiye kwemera kuyoborwa n'Imana imisi yose. Imana idufashe cyane. Kindi cya nyuma nugukunda no gukorera Imana tubicishije mu bikorwa by'Imana. Umuntu wese akavuga ati ndakwiye gukorera Imana, agakorera Imana. Mwene data, mu bikorwa by'Imana ukwizera kwacu gukwiye kujana n'ibikorwa, kuko umuntu adakoze ntacyo umuntu azorengukana imbere y'Imana. Kuko Bibiliya itubwira ngo tunezerwe duhimbagwe, kuko ubukwe bw'umwagazi w'intama buri hafi. Ati umugeni wiwe yahawe kwambara impuzu zera, ari byo bikorwa byo kugororoka. Ibikorwa byo kugororoka rero ni ibi dukoresha amaboko turiko turakorera Imana, kuko twizeye. Ibikorwa biza nk'inyishu, umuntu akavuga ati k'Imana yankijije nzoyikorera gushika gupfa. Yesu adufashe cyane. Rero n'aya majambo y'Imana nagomba nakubwire muri iki gino gikorane, uzumenya ati mu byo nzokora byose, waba umukozi wa leta, waba umurimyi, waba umudandaza, uwikorera utwiwe,
nimba ufise ishirahamwe utwara, nimba ufise ibyo ukora, ubwira Imana ati Mana, ibi bintu wampaye, uru rugo rwanje ukwiye kuba uwa mbere muri byose. Yesu adufashe cyane. Nagomba nsozerere hariya muri Yesaya 55 dusome kuri urya murongo wa 6. Havuga ngo nimurondere Uhoraho bigishoboka kwabonwa, nimumwambaze akiri hafi. Umunyabyaha nareka inzira yiwe, ugabitanya areka ibyiyumviro byiwe, agaruke kuhoraho nawe aramugirira ikigayemwe ikigongwe. Agaruke ku Mana yacu kuko ukunda guharira, kuko ibyiyumviro byanje atari byo byiyumviro byanyu, kandi inzira zanyu atari zo nzira zanje, ni kuhora hagize. Yesu adufashe cyane. Rero muntu w'Imana, birashoboka muri iyi minsi Yesu akaba nta kibanza afise. Uyu munsi Yesu si uwa mbere mu bugingo bwawe. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo twongere kugaruka hehe gahemwe ku Mana. N'Abisirayeli murabona ko hageze igihe ibyiyumviro byabo bakoresha ibyiyumviro byabo. Imana ibahamagarira kongera kugaruka kuri yo. Umuntu aheba inzira ziwe mbi agaruke ku Mana, Imana nayo imugiriye neza. Yesu adufashe cyane. Iyo umuntu agombye kwirongora arata inzira kandi nta herezo ryiza agira. Yesu adufashe cyane. Rero nagomba ndaguhanure muntu w'Imana, uyu munsi birashoboka mu byo ukora, mu ishirahamwe ukoreramwo, mu ishengero ukoreramwo, hariya ku kazi, hariya mu mirima, mu bworozi bwawe, usanga Imana idafise icicaro ca mbere. Genda uyu munsi uvuga ati Imana, no mu mutima wawe ubwira uti Imana, mu mutima wanje harimo ibyiyumviro byinshi, ariko Yesu nta kibanza ca mbere afise. Kandi uraba uti mbega mu rugo rwanje, mbega Imana ni ya mbere, mbega nta bindi nshize imbere gusumbya Imana. Hanyuma niwasanga hari ibindi biriko biraganza ubugingo bwawe, umwanya niwashika ucushika bagufashe. Imana ibahezagire cyane. N'aya majambo numvise ko twosangira mwese muyumvise. Imana ibahezagire cyane. Mwami wacu Yesu uri mu ijuru, turagushimiye cyane kuri Imana. Uri Arufa kandi uri iherezo. Uragomba ko mu mitima yacu ubu wa mbere, uragomba mu byo dukora, uragomba ko mu byo tuvuga, mu izina rya Yesu abari we uganza, abari we ukora. Mwami Yesu, turasabye muri iyi mitima y'ishengero umuntu wese agira Imana ya mbere, byose bizongera nk'uko ugomba mu izina rya Yesu. Amen.